gorana iyaro kuburu'e. Ekkeppa gora ero, ekkelima, ekkeppa, ekkeppa. Aga gorana yang pertama, makkeda ero kuburu'e, "Ana baitul wahdah." E sininna tau engke lola-lola ri lebo'ku. Lebo'na tanaewe, "Ana baitul wahdah," pada ri talingaku, pale talingaku. Namutama ku lalekku, "Ana baitul wahdah." Bismillahirrahmanirrahim. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati, kilebbiri nennia kitanderang alebbirenna, Papa malebbikkeng, ale malebbi'na Puang Haji, alhamdulillah. Yang sama-sama kita muliakan, kilebbiri, kitanderang alebbirenna guru-guru kami semua, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir pada malam hari ini, wabil khusus kepada sahibul musibah, keluarga daripada almarhumah yang telah memberikan amanah kepada kami untuk menyampaikan takziah malam pertama pada malam hari ini. Begitu pun juga kepada seluruh kerabat, tetangga, teman, jamaah masjid yang sempat hadir pada malam hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala aidan, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahul azim. Sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Inilah kalimat yang paling pantas kita ucapkan. Ye engke sitinaja dibaca-baca, sitinaja iteppu-teppu, sitinaja ipuada. Narekko nakennaki siddi musibah, siddi paccoba, aga napaggurungekki Puang Allah Ta'ala. Di dalam Al-Quran, narampe Puang Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Makkeda Puang Allah Ta'ala, tau engkewe nakenna siddi musibah, terkhusus iko atakku mateppe'e. Narekko nakennako siddi musibah, siddi paccoba, paccinrolai iyaro paccobaiwe, paccinrolai iyaro musibawe, nasaba kalimat innalillah wa inna ilaihi raji'un. Kenapa dengan kalimat ini? Kenapa bukan kalimat yang lain? Astagfirullah, Allahu Akbar, atau kata-kata yang lain. Magi natenni iyaro? Nasaba makkeda anre gurutta, makkeda iyaro kalimat innalillah sebenarna narekko loki kajiwi madeceng, iyanaro oba napaturungekki Puang Allah Ta'ala ri tujunna atanna to nakka nakenna musibah. Coba rek kita ranna-ranna iyaro kalimat ayat ini. Innalillah. Majeppunnaki ritu pole manekki ku Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un. Pada akhirnya kita pun akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro kalimae narekko engka mukki pahangngi madeceng, innalillah, pole manekki Puang Allah Ta'ala. Pada akhirnya kita akan kembali kepada Allah. Ya. Tega tokki melo lao kira-kira. Aina ma takunu yudrikumul maut. Di mana pun kita berada, pasti kita akan bertemu dengan kematian. Yakkammaniki makkedaki idi koe kampotta he. Aga senna koe? Patiroi, ha? Pakiongi. Oh, pationgi. Makkedaki ai, mabela-bela ma pole kota. Mabela ma pole desa, asenna poros e. Ya, de to tu nitaki malaika mau. Apalagi ro aju bittiro dendero. Wow. Mulai natappa makkeda cai malaika mau aja bana to tama ki laleng de ga. Tapi ternyata yang namanya kematian, aina ma, di mana pun kita berada, kata Allah. Ya. Malam hari ini alena almarhumah. Ya, alena si menre kartunna. Kita tidak tahu besok lusa atau mungkin besok malam, ini si menre kartutta. Mungkin malam ini kita datang bertakziah, de nirisseng. Besok atau lusa ini ditakziah. Ah, itulah kehidupan, Bapak Ibu sekalian. Kenapa? Apa yang kita miliki hari ini, anu pajjeppe-jeppe mi bawang. Na pajjeppe-jeppe mi Puang Allah Ta'ala, anu irinreng mi. Inreng-inreng mi ye. Pakkitatta, napinrengeng mi Puang Allah Ta'ala. Parengkalingatta, napinrengeng mi Puang Allah Ta'ala. Suarata, napinrengeng mi Puang Allah Ta'ala. Ye kulo male Puang Allah Ta'ala. Loki maka. Kita mau apa? Alena punna hak. Makana tu iyatu to matewe, mile matanna. Iya matoro matanna tena pake makkita selama ini. Mile matanna de nakkita. Engka do cirinna dere nengkalinga. Engka timunna dekke diaga suarana. Kenapa? Nalamanani Puang Allah Ta'ala iyaro taro-tarona, nasaba napinrengeng metto maki. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, iye linoe nasengnge Nabitta ad-dunya mazra'atul akhirah. Iye linoe nasengnge Nabitta dare-dare'na ahera. Karo dare-dare. Ya kuloki mabbicara dare-dare, tentu idi pada isseng manenni. Aga fungsinna, aga gunana iya dare'e, ya untuk massappa-sappa. Bettuanna gila, ero makkeda dare-dare, inilah tempat yang paling tepat, ya, untuk sappa amala madeceng, maddare-dare deceng ki koe. Ya, aja na bawa iyaro dare cengke bawa titaneng. Aja na bawa dare ralle titaneng, ralleta titaneng, taneng pataro mega. Aja na bawa dare jatitta mega, tapi taro tokki dare-dare deceng. Magai, nasaba iye linoi melo tu disalai. Ya, melo disalai. Ya. Coba gare, titani gare almarhumah. Mungkin 2-3 hari yang lalu kita masih bersama-sama dengan beliau. Tapi kenyataannya apa? Artinya memang bukan hoax, ini nyata, ini fakta. Nah, sekarang pertanyaannya, engkanaga bokotta melo ipake? Ya. Sudah adakah bekal terbaik yang sudah kita siapkan menghadap Allah? Magi Puang Allah Ta'ala dia napaja napengerangiki. Dia ingatkan kepada kita di dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. E sininna atakku, Kata Allah, "Etauko lo ri iyya, to mateppe'e, etauko lo ri iyya. Wal tanzur nafsum, pada parissani alemu. Pariksa diri kalian, ranna-ranna madecenni watakkalemu. Ma qaddamat lighad, apa yang kau siapkan menghadap Allah? Engkanaga kira-kira, ye kunalaki ye sesso duangngesso Puang Allah Ta'ala, sudah siapkah kita untuk menghadap Allah? Yulleniga pertanggungjawabkangngi matatta? Yulleniga pertanggungjawabkangngi temutta? Yulleniga pertanggungjawabkangngi ajeta, doccilitta, dan sebagainya, dan sebagainya, sesuai dengan fungsinya? Ye kammani ero matatta engkai Puang Allah Ta'ala, magi matamu mupakemi ku decengnge, mita nu madecengnge. Aro. Mupakemi ajemu jokka-jokka makkaka lo masiji'e. Mupakemi ero cilimu mangkalinga nu madecengnge. Semuanya itu akan dipertanggungjawabkan, kata Allah. Oleh karena itu, paressani aleta. Ku maccammi-cammiki, itani tappata, wi. Gemmekku. Biasa ipitte-pitte, mapute makkukku ipitte-pitte, ini malotongngi. Aro, sibalikanni. Ita KTP-ta, la. Wih, 5 tonni pale engka pensiukku. Yakku 5 tong memenni wettata pensiun. Nah, pa makkeda tu Nabitta, umuru'na iya ummakku iya megae. Baina sittina wa sab'in, antara 60 dan 70. Siaga umuru'na almarhumah kira-kira ro? Kurang lebih 80. Wah, mega ladde. Kata Nabi, lebih dari 70, makurang iyaro. Lebih 70 itu sedikit, kata Nabi. Iya tu mega 60, 70. Kutu mega ladde naseng Nabitta. Bangsana alena ibu. Ibu siapa? Sumarni. Pappada ladde wita Titi Sandora. Aranna, bah. Hei. Iya. Matu pitu mappoto-poto. Angka kasi siruntu ka Titi Sandora kura. Iya. Siaga umurutta? 41. Wah, macoba ka. Ya, masih ada lah sekitar, ya, 19 tahun. Kamu apa 19 tahun. Ya, alhamdulillah, mega ga mopa. Kalau Petta, siaga ni kira-kira, Bang? Iya, 63. Wah, hei, tama ladde ni. Maridi bacca. Bae, pada to lona seddi iyaro rallero, artinya ai anre-anrena na. Iya, anre-anrena na. Anrena. Pada-padanna ku, pada to lona ku pa AC, macella-cella ni buana AC. Artinya, natajang ni bapak daros. Aku alena Petta, alena dena tinggi, alena Petta aja denre ro ya. Kurasa lebbi ni kapang 70, 30 Puang Haji di. Iya. Alena bangsana Puang Haji, nulle bonus-bonus mani kapang. Iya, bonus mani bawa. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi bukan berarti makkeda iyaro yawana 60 makkeda idi dettopa. Metta mopa de na. Pak, biasa ya uperhatikan, biasa makkeda iyaro malaika mo sabanna rita massembarang mani makkukku. Massembarang dulu, saya masih teringat waktu kecil itu ku kampongnge di Soppeng, ya atau Soppeng apa. Jadi, biasa ladde iyaro ku engka tangga benni tu, biasa jam 12, jam 1, tappa engka tu serra, tappa cicemmi larika. Gora! Gora! Aga iyaro dilariki, tappa lariki messu gora kada, "Ala macuai!" Ala macuai. Makkeda la to, nana, aga i palihara-palihara tu molo pialo nak bera. Te. Ero. Seakan-akan makkeda iyaro weddingnge bawang mate to macoa. Tapi makkukke coba. Ada kecelakaan mage anak sikola. Ada kecelakaan bus, woi, kasi'na anak sikola jokka rekreasi dan segala macam. Sileppo motorona, woi, anak muda. Iya. Kada makkeda ka iyaro malaika mo sabanni rita makkeda nulle lengngi lolo jokka koronala, tapi engka naruntu to datu nakkeda, "Iye bana wale, baja pasi ujokka koro." Sabanna rita mappakkoro. Kenapa? Begitu mudahnya orang hari ini, mega ladde na laleng te mate. Mega ladde lalenna. Iya riolo wae paling, ya, nakenna lasa-lasa peddi bebbua, ya. Iya makkukkue maneng ke egana pa nalasa. Egana mana lalo wedding mate tau. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, kita siapkan diri kita. Sakit itu adalah bagian daripada jalan untuk menuju kematian. Lalengmi iyaro am yasengnge lasa. Dena weddikki makkeda, "Assalama lasa te mate, de." Pak, seandainya yala ukuran iyaro makkeda, "Assalama lasa mateki," dega manre samana te rumah sakit. Dega aga lisu. Tapi biasa ladde pangonranna labe. Iya. Iya harus ti mattungke. Wei, alena hallesu Puang Allah, sesena Puang Allah Ta'ala. Artinya apa? Iyaro lasae hanya bagian saja. Ya. Artinya lalenna mi iyaro. Tapi yang namanya kematian purani napattentu Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, makanya Puang Allah Ta'ala periksa di diri kalian. Engka naga persiapanmu tu. Pak namu jokka, dena weddikko lisu. Seandainya weddikki maka tol lisu-lisu, dena marigaga makkeda, "Wah, marajjing bo baraki ko degaga ko denutta ko lino tol lisu tu." Dena wedding. Sekali berangkat, tidak bisa lagi kembali. Nah, sekarang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada kita, Bapak Ibu sekalian. Ya. Nasaba, iyetu kuburu e, semuanya kita akan masuk di situ. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir, kata Allah. Ketika kita berlomba-lomba, paddare loni dare'na, paggalungi loni galunna, pakkantoro ni kantoro'na, guru jokka ni sikolae. Buat apa itu? Ya, mengumpulkan ini. Sappa totongeng. Tapi pada akhirnya semua aktivitas kita itu, ya, pada akhirnya kita semua hatta zurtumul maqabir, lo mana kita kubur. Ya. Nah, kalau kita mau berbicara tentang kubur, Bapak Ibu sekalian, seandainya iwe itu ya kuburu e yang kalinga tigora. Pak, itu kuburu itu WKP itu tu gore ladde sesuani. Seandainya yang kalinga gora-gorana tu kuburu na roja-roja tokki we tu. Untu dene yang kalinga. Apa aga gorana yaro kuburu e? Ekeppa gore ro, ekalima, ekeppa, ekeppa. Ya. Aga gorana yang pertama, makkeda kuburu e, ana baitul wahdah. Sininna tau engke lola-lola ri lebokku. Lebokna tanaiwe, ana baitul wahdah, pada ri talingaku, pale talingaku. Namutama ku lalekku, ana baitul wahdah. Iya, onro cale-ale ka tu. Ya. Kalian akan masuk dalam keadaan kesendirian, lalemu itu. Pak, dega lo mewako sibawa, niga lo mewako sibawa. Iya. Niga lo mewako sibawa. Kamu sendiri akan masuk, tapi ingat, makkeda kuburu untu napadammoki engka matu kutu sahabat ciddi di kutu. Iyaro musappa, itulah yang bisa kita temani nanti masuk di alam kubur kita. Engka tu kutu sahabat. Untu matu. Siapakah itu? Tasappani sahabatta iya maneng. Engka sahabat, siddi grup sahabat. Tegaki tu nasa silaloku pole dari nasa, ayo merapat ke Warkop 77. Wah, silalona kemana kor? Kata tu kelompok makor tappa. Tega siki, kasikku. Ada juga kelompok tega kitu nasa silaloko manyecca mena sappari-pariki, sikura ciddiwi. Niga kelompok ye? Ha? Tikura ciddi mani ha? Kelompokna Pak Domeng. Kelompokna Pak Domeng. Katoni kelompok Ibu B, nasa tegi Puang Gaji. Mage na, nasa appari-pari ni, kani manye mana sumana ni beppa ka manye Ibu Hasanah he. Kani Ibu Haji Anti manye he. Idi mani natajeng. Deto ga Bu Janti koe. Deto ga di. Pak itu Abu, ya selengka Anti asanna napoji ladda tu mangacara itu. Iya. Liwa napojinna mangacara. Iya. Pak baca aca metto mabbeppa. Tika metto itu, ti macca metto mabbeppa itu asal kanti capa ana tu asa. Ti macca metto mabbeppa iya tu. Tapi kung kaya sangnge wati capa ana iya tu bati mangera tuttu wa iya tu. Nak deppungan na tawe di alena soro ni. Mo ni ba manre alena. Napa maluru. Deto ga wati kue. Nah, itu. Kita cari itu, tanya, tana gare ero. Salah satu sahabat kita itu, tana gare. Makkada, oh, sahabat, masahabat kitu. Niga na misseng iya mariolo nala Puang Allah Taala, loka sedding mereki. Tonrang mana matu iyaro kasi ero kuburuku. Aja mato tama. Tellumpenni ma koro apa to, pasattendaki koro. Kunoro manre beppa, kunoro menung kopi, maddomeng-domeng. Tellumpenni ma monrakka. Wih, dega melo. Dega melo. Padahal de to tama. Tidak ada yang tidak mau. Bahkan suami istri yang katanya, "Wah, wahai istriku, wah, kau adalah belahan jiwaku. Puh, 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 puh. Saya tidak bisa tidur tanpa melihat kamu. Wah, kau adalah bidadari surgaku." Wah, mana engka pada tonga perangko tati sijeppi. Sisenna mate, salah satu mate lakkenna terri benena. Lakkai mate benena, terima toga? Terima. Pak, depa gawi taya urane mate benena marenna. Dega marenna. Makkunrai wita marenna biasa, bahkan biasa perhatikan ya rukun keto mate benena. Engkani benena ya setikka tu alena, alena kutitta to koro manu. Kamane te manu sawe. Maga Puang Aji ku naseng metta memang namalasa. Dega ita sara-sarana. Naseng metta memang namalasa Puang Ajimmu. Tete. Tapi ku makkunna coba gere. Magi Bapak Aji, oh, tappalena sikana. Mate ni Puang Ajimmu. Tengere. Makkunrai ro. Makkunrai. Iya. Tapi coba gere. Menangis di dalam agama itu tidak masalah sebenarnya. Bahkan Nabi, wettunna mate anakna seng Ibrahim, ya, ero anakna nappi kasi maggururo makalolo-kalolo ero. Ibrahim namanya. Mate, iyanaro natari Nabitta wettunna napanoi ero alena mani ro. Alena panoi ko di kuburu ero, tari Nabitta. Makkeda sabaya Rasul, tariki tu. Majjello ba Nabitta, dega napau makkeda bawang. Halal, haram. Halala, haram. Artinya apa? Menangis itu tidak masalah. Halal bagi untuk menangis. Silakan menangis. Aja tosi katu tu biasa tau terri tau e. Weh, weh, aja muterri, sabbara ko. Aja kasi muterri. Ih, macca ko tu, cenye lakkemu. Toh? Taro mato ja terri. Yang dilarang agama itu, nah ini. Haram, artinya biasa engka to mate iyaro keluargana mannenna-nenna. Awe Puang, ala tona Puang. Aga nagunaku to ku lino Puang, muala di lakkekku, ye kessinna, degaga urane padanna. Namumaga takkona Puang. Narekko ukebbi dekku-dekku, kakka lekkeku. De to ko biasa tipakka lakke-lakkena. Hah? Iya. Toloha matinro aga. Cakkaledde ni nate'nanu si, akakka lakkeku. De to gakku. Bah. Iya. Taro. De namarigaga pakkaka lakketta, de namarigaga tapi janciwi. Nah, bapakna, kakkangi lakkeku, tapi ko mupura mutu mukakka, bah. Tappa dua tu jarinna makkaka makkoe. Supaya cepat selesai. Cenjegare makate na kakka. Aja mane bolaka, apa kiri-kiri gare na sewa. Apa kiri-kiri lengi suruh kakang leng na kakka. Sabana ita pengalaman Bu Aji. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengar. Menangis luar biasa. De namarigaga, tapi nacakki agamata manenna-nenna. Iya. Nacakki agamata manenna-nenna, seakan-akan tidak mau dan tidak rela menerima musibah itu. Iya. Nah, purani denre yere, dega. Isuro tama kuburue, betapapun istri kita cinta kepada kita. Oh, bapakna, musaletongeng na tu, pacce tokka. Tappa makkeda ero pakai kuro. Tamani bale kue na sampai tau ka. Metomo. Jadi degaga melo. Degaga melo. Terus niga na pole nasa yero denre kuburue makkeda engka tu sahabatku tu. Iya tu makessing tu, iya tu, lo tu, canjako de' nonrakko ri lalenna kuburumu. Itu sahabat itu. Untu napadakki asenna. Seandainya de' napadakki asenna ni, idi na letto jama-jama massappa. Aga iyaro? Makkeda engka tu sahabatku tu asenna, iyanaritu Al-Quran. Al-Quran. Al-Quran inilah nanti yang akan menjadi sahabat kita nanti di dalam kubur kita. Pak, makkeda tu Nabitta, "Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi," kata Rasulullah. Baca ya Qurangnge. Karena kenapa? Kelak Al-Quran itu akan datang sebagai sahabat untuk orang yang senantiasa membacanya. Oi, Bu. Oi, Bu. Biasa mokki ga mabbaca-baca Quran? Atau mabbaca-baca korang? Paling itu Quran, lengi korang. Iya. Biasakan diri kita baca Al-Quran ko to pura massempajang, ya, aleki wettu aleta, ta 5 menit. Siaga-siaga wedding dibaca. Tidak perlu satu juz, tidak perlu setengah juz, tidak perlu satu lembar, tidak perlu setengah halaman. Cukup, ya, dua tiga ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Palesso si, to tuda-tuda to. Tapi istiqamahki. De'na malampe tapi sering. Pakkato tu tau. Iyapa nangaji ko ramalangi. Wo, temme. Ikkasia temme tapi ramalang bawang. Onro anunna ku ramalangi namu maccarama te mangaji tu. Iya loppo pasa anda-anda ku masiji. Iya ku tellu to mangaji ku masiji e, mupanrasa paccarama. Fa de nulle lari tu bicara mana lari-lari. Fa mange maloppo saddatta. Membaca Al-Quran baik, tapi tempat waktunya tidak tepat. Ya, kuloki mangaji ko masiji e, kurangi suarana nutta aja ti, aja ni le suara. Lenga tittana. Masalahna, paja maccarama te, paja to mangaji. Iya. Al-Quran itu namu cedde mai baca, yang penting berkesinambungan. Magai iyaro Al-Qurangnge selain sahabat nanti di kubur kita, Al-Quran itu adalah makanan terbaiknya hati. Anrena ati. Yekkutina natuppuki cai, timaloppo mopa seddi caita, cobalah ambil wudu batu baca Al-Quran. Pabbura ladde itu Al-Quran. Karena memang itu adalah makanannya hati, anrena ati. Aja nanti mutta bati panre mataru, tapi lupa memberikan hak makanan sama hati. Panre to atitta supaya magai mega sabbara, ide na pacceccireng, de na mega sariati, Pak. Itu atide, yekku de na ti panre tu mega to lasana. Kani lasa seriatinna, lasa peddiatinna, lasa keddoatinna. Ai, liu egana. Magai sibuk memberikan makanan terbaik kepada tubuhnya, tapi lupa memberikan makanan terbaik, nutrisi terbaik untuk hatinya. Nah, padahal Al-Quran itu adalah salah satu makanan terbaik untuk hati, Bapak Ibu sekalian. Jadi, angajiki, engka anakta tapangajiwi. Ya. Ku dega wettu tapangajiwi, ya, ala sara iyaro passapparengngi guru. Sapparengngi ustazah, sapparengngi ustaz. Tapi isal, aisa isal, iseng ngaleki. Pakketo biasa lo macca anakna, tapi lo adakah anugerah? Apa itu anugerah? Anu gratis. Ya, agar anu gratis, makojoki, mapakku tu. Makojoki mutaro kasi guru pangaji, mapakku tu. Ya, tuttu gratis. Tidak apa-apa gratis, tapi ku jokka kasi pasae, ku jokka balu-balu e. Aja na upabballi kasi ro guru e. De apa ha? Aga lo yelli, Bu? Ih, lo mato pabballiakki. Nappa anakni po gratis. Tegare. Kenapa seperti ini? Karena memang manusia, makku metoro, ye ku cappa'na lino magatti passue. Tapi ku cappa'na ahera, mana karakke. Rakke na rakke. To? Mega ladde pertimbanganna ko masalah akhirat, tapi ku lino magatti. Coba gare contoh. Pernah saya lewat di Bumpungan ke sana itu Cina, Cina sana, Maret ke sana. Pole ka mata saya sapulang dari Maret tengah malam, kira-kira jam 10 itu, boy, macet jalanangnge, macet. Au, aga we koro. Saya dengar dari jauh, oh, ka musik. Tut, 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 aka kau elektro koro dulu. Ya. Pas saya sampai di situ, di dekatnya itu elektro, maneng ke roana patau. Namu lalengnge jalanangnge gana to tau. Gilikka de to le perangi tagili, Pak, penasaran tonga. Giling ama paku, wah. Egana artisna mappaku masu lara'ne. Massa-massa mamana mappaku. Oh. Wah, massa kami to, na, ita. Variasi-variasinna. Magatti ka mappaku. Wasa magatti ka mappa magatti, Pak, palisu. Iya. Iya. Pas saya sampai di Bone, engka na sewettu makkutana ka di anggota makkaka, engka padaki uruntu mappaku siaga we naja te makro. Ya saja magai, Pak, maddupa-rupattu. Maka itu mega artisna. Sulara'na mappakui. Deni seppo. Nasakku mappakku tu nasa mariawani 10 juta iya tu. Pak, artisna bawa itu lebih 10 tu ya. Minimal 250 itu satu artis itu. Toh? Tegani ero patti salona, tegani jadi mariawa 10 juta tu coba gare. 10 juta. Degaga sara-sarani rita pessu dina 10 juta. Siaga jaccella ero? Hah? 100 jaccella. Tangnga benni ni menre ni punna elektonge. Puang Haji, loni bergeser nana e. Selesai ni acara. Oh, loni nak. Oh iya. Nana ni kantonna. Wah, mampu bapakku e, apa lona? 10 juta. Nasorong, tabe nak di, tapake mabbarakka. Apa barakka? Sengi poppa mi nita tau. Yaro. Makkeda mana tau e, Puang Haji. Oh, poppa to idi. Degaga to pura mebbu acara pappadatta ero, maneng ke gana tau-tau. Woi, panno, puas manekki naseng mita poppa. Nasebba. Sukkuruki tu, nak, sukkuruka tu. Bottipi matu noremu ya tu cebbe malolode, ya se'na pitu loala manrasa Puang Haji. Aro. Coba. 10 juta degaga sara-sarana. Dega sara-sarana. Bahkan dipatireng dosa. Berapapun orang yang berbuat dosa pada malam hari itu, termasuk denre nita Pak Ustaz, tawana to ya punna bola. Pak iko tara koro. Nah. Tapi pas besokna lo mappabbarasanji. Oh, Bu Imang, iye nak, mage tu nasa. Loka seddi molliki mabbarasanji, tegi nak bolai nasa cappa kampong. Tette siaga nasa pura loro, bah, siaga anggota ya pura sadaka 10 mega na tu. Bah. Ya, Pu Imang kasi. Deni semma motor, ya, terpaksa makkeda benena tana, olli bawang je, Nurdi gandeki. Itu kan Nurdi koe. Degaga di, kung kapale canya Nurding, idi Nurdi pangojek e. Nolle, Nurding, tega kina, nasangka ka ku pangkalangetta. Dega muacinna gandekka lo mabbarasanji naseng. Bah, bah. Cocok itu, Imang. Matu pina, matu ko tollesu, poleki mabbarasanji, wellingekko bensin 2 litere. Oh, cocok, sikenna ni. Nah, jokka ni ra, sibawanna, bayangkan setengahna dua. Nabbarasanji tauwe. Ya. Sallallahu ala Muhammad. Turu mabuse na te, Pak. Dega kipas, kamana napake, Pak, dando isenni. Depa gana pinri. Napatuju mana yaro artis sisenna, Pak, barasanji. Ega beti-beti. Mappakko mana. Sallallahu. Kan buka wajajunna sallallahu ala Muhammad. Tapi bukan itu menjadi masalah. Ya harus seddi patari-tarirenni pabbarasanji nasaba engkana Haji Hasanah punna bola. Haji Hasnah punna bola sibici-bici di monri na bici anak-anak. Aga, Mak, yokko ko massapirang jasse ratui. Ujang siaga, Pak, nasa ujang 20.000 sibawa 10.000. De toga ko ti massapili raja 100 na ko engka pabbarasanji. De toga. 10.000 senni nassorongeng, 10 juta, de gaga ita sara-sarana. 200.000 liwe sarana. Jokka masselerengngi 20.000, 10.000. Naka Pu Imang, ipatirengngi deceng ko Pu Imang yelo doangi.